Ma bi xêr, sodiro xêr. Roj roşna. Ewro 27ê mangê Hezîran. Roja didin ê standê îmzakerdişê seva semedê, ma vacime TRT Zazakî. Ewro royê didin a. Honc va weş o, wenik o. Tîj verê Anqara de germ o, çi vêşeno, ama sobna zî wenik o, rind o. Mi va ez vajime, kewta rêçê kalkanê xwu dima, hendê sarê derzîn îmkanê xwu. Nata gêrina, weta gêrina, yar û dumarê xo persena. Tarîxê xo, şarê xo, miletê xo. Dêlim ra gêna, Hewreman ra, Hançox ra gêna, heytî Pîran a. Şopê Zazon her ca vînena, rengê Zazon her ca vînena. Her ca vînena, lecê ma, cengê ma, pêrodeyîşê ma. Ma xwu ra vonî, ma Zazayî, deza û dedkêna ma Zazayî. Diyarbek, Dêrsim, Diyarbek, Dêrsim, Gimgim, Çermûg, Swêreg, Wacixa, Aldoş, Sarcan, Pali, Ezirgan, Lîce. Heynî welatê ma o. Welatê ma. Welatê ma o. Tîya ra seraserê welatê ma, pêro embazanê ma, pêro embazê kî ma sînenî, zonê xwu sînenî, xebatê zonê xwu sînenî, miletê xwu sînenî, pêronî rê pîya selam û kilam, şima pêronî rê pîya zaf selam û zaf kilam. Bi ruhê xebat, bi ruhê xebata xwu ser, eşqo xwu ser, xebata xwu ser, eşqo xwu ser, ez şima zaf zaf selam kena. Bi ruhê, bi ruho azad, ruho xwu ser, ruho Zaza. Selam û kilam.